Tu laitak pen CTH, DTH, BTH le MDiv ka piak uh hi in ah, tu laitak ka piak laitak uh hi in ah, ko thungetna bel mailam ah bel MTH le bang, PhD ciang bang maw, D.Min ciang bang bel piak theih ding a, a malang thei pen a piak theih ding a ka thungetna khat uh hi e. MTH, D.Min ciang zong maw. Tua leh tua MDiv te pen hi a kum in ah hi leh kum bangzah sin kul hi ding a, ciang BTH te pen kum bangzah hi ding mate. Tua khat ei kei leh cross over dan in a tai ding leng MDiv te pen hour bangzah hi ding a sia. MDiv te pen kum 3 hi in ah, BTH zong kum 3 maw. Ahih hang a kum cing lo khawng a bangci dia hong lut kha khawng a om leh bel kum 4 khawng sin ding uh ahi ve BTH maw. Ahih hang a amau bang, a kum tawh i lian lo in amau certificate tawh maw. A neih uh leh bangci dia a cin uh leh ko BTH kah theih nading a, a document ka ngette uh a neih kim uh leh bel kum 3 mah hong suak ven maw. Tua ciangin ah MDiv pen kum 3 mah sin ding hi in ah, ahih hang a tua teng a theihsiamna khat pen hong om thei ding ahi ve, MDiv sin nuamte a ding a pen. Amau BTH a pen a hoih leh gentehna ATA recognize taktak nuai a bang a a ngahsate khawng ahih leh kum 2 a hong ngen ngeungau khawng om a, tua hong ngetna tawh kizui a ci mai leng pawlkhat pen, tu kum a zong hong ngen om in ah, pawlkhat pen ko ka pawlpi in kum 1 bek hong ngak thei lai, lai sin theih nading a kisam ta, nasem ding kisam ta ahih ciang a, kum 3 bang pai leng hong ngak zo nawn lo ding, tua ahih ciang a ko a ding a sau lua hi man kum 2 khawng bek kei kah nuam lai, kah thei lai ding ka hih man tua ka kah ciang sem pah ding ka hih ciang a cih khawng maw, tua amaute haksatna tuamtuam om ahih ciang tua dinmun tawh kizui leh amau a nih a dinmun bek hi lo in ah amau i certificate khawng maw en ding in ah piak tak ahih leh amau qualification khawng in ah aw zo lel in teh cia maw teh tua bang a, ka et uh ciangin ah, a om theih leh bel pia thei maw. Ahih hang a tua bang pia maimai ding hi lo, kum 3, kum 2 a pen maw. Sang kum 2 a zom thei cihte pawl khawng nong gen dek kei zong tua pen, bangci ding e, na feel mahmah e, na feel mahmah ka cihte. Kei ngaihsutna dan pen a sang thei lo zong om in cin. Bang hiam cih leh kei bang, diploma pan a kum 1 kah, diploma pan a kipan to ciatciat hi in ah. Tua ka kipat a zong pen kei kum 27 khawng pha ta ka hi ve. Diploma ka kipat a maw. En ah, tua ka kipat to hi in. BTh pen kum 4 kah ngiat, Kawlgam ah kum 4 kah in. Tua khit takteh MDiv pen kum 3 kah to ci ni. Ahi zong a hih lai-ah pawlkhatte ka sang uh bang, bangci a kum uh tawm mahmah lai, 25 khawng bek pha pan in ah. BTh zong sin lopi pawlkhatte MDiv hong kah ziau, tua zong om ci ni. Tuate bel, Kawlgam ah zong tua dan a system a sanna lampi zong om in ah. Tuate bang thu khat koih ni in ah. Pawlkhatte BTh hong sin uh, kum 3 hong sin uh in ah. Tua pen, zong pil uh ahih ciang uh a, a mat hoih tawh hong sang kah uh. Hong sang kah uh ahih ciang uh a, MDiv pen kum 2na tawh hong ngen uh. In, siaten zong pia e maw. Siaten zong pia in ah, kum 2na tawh hong kahto uh in ah. Ka muh takteh bang feel ka hiam cih leh, siate mawhsak, uate mawhsak cih sangin ah, Pasian kammal pen bangci ing a, a thu a thei nuam taktak, a lunglut taktak hi lo hi a maw cih khat mede. Hih a degree bek deih a maw, zo mengmeng ding. A thu tampi ua dan a tel khit sese kul lo. a buaih ngah mengmeng ding, degree ngah mengmeng ding na, tua tawh ministry sem mengmeng ding. Tua bek a lunggulh uh ahi mawk ta maw ci khat ka lungsim ah om e. A ngal amau kiang a la tua dan la la ciam uh ci tak a la ci ngam sam lo maw. Hin, gentehna a kum uh tam khin hi ding, kum 30 val khin, 40 bang naih kei ta. Ina, kum khatna pan a kipan to ciatciat ding hi le zong zekai ta. Sia tua khit teh experience nei kinsa khawng hi ding ina. Tua khawngte hi le bel kei bang telsiam ci ni. Tua te bang pen ministry a kihel khin, pastor bang kum 5 kum 10 bang sem khin, tua khit tak teh M.Div hong kah ci khawng om ahi ve. Tuate ciang a kum nihna khawng pan a sang uh zong kei bang telsiam mahmah ci ni. Ahi hang a ministry la bangmah nei nai lo, a kum uh a tam lua la hi lo, naupang cik khat hi lai ina. A man mengmeng nop uh pen ka ngaihsutna khat tampi tang paisak e maw. Ka ngaihsutna tampi tang paisak ina. Kei bang ka lungsim ah ka ngaihsut, Lai Siangtho sang nei khawng hi zenzen le mel tua dan pia dek lo ding kai ve, ci khat a ka ngaihsut hi. Ahi zong khat le khat vel i muh dan le i san dan a kibang lo ci nin. In den a na gen, amah i situation mene, amah i a chini tungah, amah i dinmun tungah en a, tua tua i piak theih. Bangci a piak lo phamawh dinmun mene, ministry ah kihel lo phamawh, pawlpi ah kisam lo mahmah ta cite pawl khawng pia ding na cihte bel, tuate bel kei bang ka san siam theih nam ci ziau ni. Ahi zong a naupang lai, sang mante sep lian nading la om tuan ngei lo pi a. Man baih mang pong ngawp nuamte a ding bang pen ngaihsut huai sa mahmah kai ve. Hin. Tua khat ka lungsim ah bel hi mai ve. Suak hi ngei sia. Hi lua tua maw, kisam lu tu hun ciang na cih mah banga kum nih a zo nuam vive uh e maw. Pai zalzal nuam e maw. Taktak hi leh. Tun ko bang ka cihna uh, amau i dinmun tawh kizui a maw, amau chini etsak ding. Aw, hi thei lo mahmah ahi a maw, hi ding ahi ve maw, ci ding in a tua etsak ding. Tua khit zawh ciang a ama academic record maw, ama sang manna sa zong hoih tak a etsak lai ding. Tua tawh pen, tua tegel pen kop ding maw, ciang en amau pau bek, ko i cih dan ah pen amau genna ciang bek hi lo ding in a, tua ahi taktak na thu a pawlpi pan a lai hong pua lai ding maw. Aw, hi mah ei ci confirmation pen la ding in a, tua ciang in a amau i sinna sate uh zong en kik ding in a, aw, hi thei in cei ci, ahi leh tua pia ding in a, ahi hang a tua kum nih sungah zong pen a sin khak ding uh pen tawm khat pen hong tam zaw mai thei lai maw, a lawmte sa a kum thum za dong a sin thei na ding, kum nih sungah a hun pen tampi tak a thusin ding pen hong tam zaw thei lai ding ahi ve. Hi na, tua dan hi na, gen mah banga tu hun ciang kidop huai pawlpi a sem dingte khawng zong pen a kum nih kum khat khawng tawh zo ziauziaute khawng pen lak huai lo maw. Pawlpi makai siate khawng tawh a kidop huai mahmah uh maw. Kidop huai mahmah. Tua e, pawlpi sungah hih tute a kemto ding, Pasian thu tawh makaih ding khat in a Pasian thu a sin zong a course kim taka zui nuam lo a, kalkak a taimang nuam khat i pawlpi a sia i zat ding zong ngaihsut huai mahmah in ci, ci khat maw re. Ka lungsim ah mahmah in a. Tua pen ei, a sang nei lamte lam pan a kicontrol thei lua. Ci ni, a kicontrol thei in a. Hih bang a control ding dan lam a, tua dan ngaihsutna na gen uh takte, ka lungkim mahmah. Ci mai ni, keimah ai pheng tak a. Hi na, lungdam huai sa mahmah ing ci na. Hih no kiang pan a a kah a mansate a ding in a mane, thupi mahmah ding hi ci zong kei muhna khat ci ni.